Karbi hemtun pi lumba jonga klam rongmar jong along. Non ke wangji thang thanga chiklu niphai isi pen ke thom an. Ingdeng hini karbi kurpho apharman aphan bari the ke thok mate chujun karkli ji aphan risoi jangatum ningwe sok ke tok aron klempon. Labang soron haku penta dukowa posi ilitum non puta klem nangko. Lasi chujuna hut risoi jangatum sokke tok nang ji lake jut hom pusi sar saratum thang. Kedamta nganingkan ke ejanga nok song pensi karbi kurpho apharman aphan bari the thokchir ponlo mate chujun arkli ponlo son thak thaksi pininga bangke liang anok song pensi karbi kurpho apharman aphan bari the thokjir ponpo mate chujun arkli ponpo. Lasi kaching hon solang doarat doa naphan non ke wangji thang thanga chiklo niphai isi pen ke thom an bari the ke thok ke jir along mate chujun karkli along nanga chetong dun pet jia phansi karbi kurpho tiripi amai ahin pen chuning ripo.